Cyfrannon trysorau ar ôl yn anrheg drud wrth y fod fel y doethion yn llawen at y gryd. Beth fyddai'n addas iddo, beth rynydd renyn nef, wrth ganu ein carolau o foliant iddo ef. Segrwnydd oldoliau drwy wasanaeth sy'n llawn, a cheisio lleddfu ofnau di rif y ddau ar hon. Drwy sy'n llaw a chanig ein gwynau o'r ystryd, y dawen nef yn agos i blesio branw'r byd. Fe rown ein cariad iddo, ei ddilyn drwy ein hoes, a gweini wrth ei ymyl bob dydd wrth gario'i groes, a dyna